Уж традицийне стретнуце привреднїкох и приватних поднїмачох у рамикох фестивала рускей култури Червена ружа того року перши раз наволане Керестурски саям, напевно пре вецей причини. И прето же ше на нїм позберали нєлєм Руснаци, алє вироятно и прето же ше з роками помали одступело од скорейшей концепциї зазберованя лєм привреднїкох у ужчим змислу, та вон з часом постал смотра, так повесц, каждей файти приватней инициятиви, од домашнїх ручних роботох и польопривредней продукциї по найсучаснєйши IT технолоґиї и медиї. Цо найновши у вашей обласци, кельо то вообще мож приватни тераз нашо фирми, компаниї можу то провадзиц, шветово тренди? Па, найлєпши тренд, цо я можем повесц, цо ше дотика рачунарскей опреми, да будзе цо миниятурнєйша опрема, комуникация да будзе добра, значи, безжична по можлївосци, значи, дзе ше чловек найдзе, да може приступиц интернету и найше зоз людзми поприповедац, поробиц роботу хоц зоз сторого места, значи, нє мушу буц звязани за свою канцеларию, лєбо єдно место. У наиходзацим чаше будземе вецей ше концентровац на, так да повем, тоти модерни платформи. И так же би млади людзе могли тото цо найволя прейґ мобилного телефона читац. Нє пожнєме за шветом, векши проблем пенєжна ствар. Значи, людзе нємаю баш пенєжи же би уложели шицко цо модерна технолоґия сучасна сце и досц пенєжи да ше уложи. Нєдостаток швижого пенєжу за нови укладаня и вообще у каждодньовим обтоку очиглядно єден з главних проблемох хтори трапи, так повесц, шицких привреднїкох. З часу на час ше одроби даяки роботи, па ше станє, значи, векши проєкти ше нє одрабяю, нє може одробиц зато же баш пенєжова криза. Я ту робим у Керестуре од, одкеди ми то радим? 20 роки. И баш то ишло, медзитим тапетарох ше менєй, а столарох исто. Єден з акцентох тогорочного сайму то и афирмация старих ремеслох, хтора у Европи уж вецей роки присутна. Упечаток же ше вона у нас ище вше помали и ганблїво враца, напевно и прето же тото подрозумює пременку дзепоєдних вредносних катеґорийох и врацанє ґу тирвацим вредносцом. Стварно, наисце дакеди були, дакеди ремесла таки же кед направел, вецка конкуренция була така же мушел да будзе и квалитет и шицко, да би зоз тим обстал, да би ше и далєй могол афирмисац и так далєй, гей. А тирваци вредносци подрозумюю и чуванє и преношенє з ґенерациї на ґенерацию з вельозною здобутого знаня. И сина сом научел, и мам досц роботнїкох, хтори би єдного сиґурно, хтори ме заменює, уж ме заменює, а наздавам ше же и мой син схваци же тото ремесло муши обстац. На врацанє ґу традицийним и з искуством превереним вредносцом людзох вироятно нє наженю нїяки апели, алє сам живот. Прето нє чудне же ше по словох нашого собешеднїка з рока на рок у валалє вше вецей мурує и прескладує давно вируцани и напущени кальово пеци. Вельо ше патри нєшка и на динар. Значи, за централне греянє фине ту обисцу, чисте, без праху, алє то кошта. А тераз барз велька шпоровня зоз тим, цо маце, чи чутки маце, чи древа маце, гоч цо до нього положиц, шицко цо гори, шицко ше положи до нього. Вихасновац. Ту нє зогриванє, було, як гварице, було и нафта, було и ґаз. Медзитим, заш то шицко тераз драге, струя поготово драга, враца ше на тото. Ту нє огрили цо, а ефикасне. Нєдостаток тунєй и здравей енерґиї, як ґлобални шветови проблем, очиглядно охабел свой шлїд и на Керестурским сайму. На нїм премиєрно виложени ище єден пренаходок доказаного и нєвистатого ентузиясти у тей обласци. най то нє будзе препотентне, алє Керестур ма чесц перши раз видзиц таку дацо на вистави. То практично мобилна соларна електрарна. Цо то значи? То значи же у тей шкатули, так да повем, змесцени акумулатори и то єден претворнїк хтори дава 2 киловати енерґиї дзе год сцеце. Там дзе є слунка, ви там маце. А то, значи, то та желєна енерґия, хтора ше тераз вельо глєда. Я плановал же би то помогло овоцаром, рошлїнаром за залїванє капку по капку, вецка пчоларом, у индустриї и так далєй. Єдноставно мобилни аґреґат, як год кажди аґреґат на 2 киловати, лєм тельо же нє троши нїяке гориво, нєґо лєм слунко. Монтира ше так же тоту ладу цо видзице, под ню лєм ше поцагнє приколїчка, то та класична така яка є, спущи ше на приколїчку, ноги ше виню вонка и вец ше то транспортує дзе год сцеце. Кед придзеце на место дзе сцеце, подложе ше тоти ноги, подзвигнє ше, приколїчку вицагнєце и воно остане. Лєбо може и на приколїчки, нє важно, воно може остац як год лєм сцеце. Мобилне, може исц на нємогущи терени, и до блата, и до брега, и дзе год сцеце. Кельо то приближно такей велькосци, такей моцносци тераз тото, яка цена? Я вам отворено повем же то кошта помедзи 4 до 5 тисячи евра. Алє з оглядом же му вичносц нє максимална, значи длуга, то ше стварно виплаци. Од тераз хто инвестира до того, ище шлїдуюци три ґенерациї можу хасновац. Вироятно же тот саям будзе запаметани и по тим пре находку, алє и по тим же постал свойофайтови увод, односно презентация других манифестацийох, хтори маю амбициозни задумки. Рушели зме ище у януару зоз орґанизацию, да то будзе вельо конкретнєйше, дакус да, як да повем, вельо ширше як цо то було прешлого року. И заш зме лєм поволали того року да приду и одкуплїваче, да поведза цо маю свойо, аґрономи, виход на польо да будзе, да конкретно о паприґи да ше роби тот дзень. Тераз, почим будзе два днї, ютре дзень ше будзе исто у смислу паприґи, алє будзе на гиподрому и конїцки обеґованя. И обчекує ше же ше и даяки роботи подоговаряю, предпоставям, гей? Обчекуєме, гей, понеже приду, може буц, штвери, пецери, штирме, пейцме одкуплїваче, фабрики. Так же увидзиме цо вони поведза и на полю, яка нам роба и цо зме годни конкретно ше з нїма договариц. То дефиноване уж видзиме на плакатох, хторого ма буц точно? 17., 18. авґуст. И оптимиста сце по тим питаню же будзе ище богатше як прешлого року, гей? Гей, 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 то сиґурно, убедзени сом до того. Очиглядне намаганє орґанизаторох того сайму же би ше обєдинєли шицки моци, односно потенцияли жительох Руского Керестура и вообще у цалей нашей заєднїци на злєпшаню економского положеня, починаю давац и свойо перши резултати. Нова нагода же би зме ше до того прешвечели шлїдзи уж у авґусту. Gledate Paletu, izbor iz emisija na jezicima nacionalnih zajednica. Дзе є и цо роби Евґен Треци, уж длуго зме нє мали нагоду анї чуц, анї видзиц. Вон вецей нє жиє у Зомборе, дзе зме го остатнї раз нащивели. Було то пред 10 роками, кед зме мали намиру порушац увагу явносци на скулпторске нашлїдство його оца Евґена Кочиша, котре роками после його шмерци препадало. Одтеди прешли ище даскельо роки. У медзичаше Евґен Треци пременєл и адресу и уж даскельо роки жиє у Суботици. Ширша дружтвена афирмация того подобового уметнїка и драмского писателя почала у найнєщешлївших часох през котре тото дружтво преходзело. 90. рокох прешлого вику, як и векшина творительох, Евґен Треци нє приставал и нє мирел ше зоз ситуацию. Реакция на таки обставини у дружтве було його добродзечнє поцагованє зоз явносци, а нєдлуго потим, по шмерци мацери зоз котру жил, и напущованє городу у котрим препровадзел векшу часц свойого живота. У Суботици предлужел твориц, жиє як шлєбодни уметнїк, опарти на власни талант и нєизвесну каждодньову судьбу творителя. Час у котрим жиє и одношенє дружтва спрам култури сликовито прекоментаровал. Masa sveta i koje ja poznajem su u samoizolaciji. I onda to je ne za moju struku, to je za... Громада людзох, котрих познам, находзи ше у самоизолациї, и то за анализу даяких других структурох. Починаце водзиц паралелни животи, примушени сце конструовац даяки свойо швети, вельо красши, лєпши и квалитетнєйши. У значней мири то сцеканє од стварносци. Людзе ше обрацаю ґу ручним роботом, мальованю. И хто треба, и хто нє треба. Цо ше мнє дотика, то нє таке подле. То лапанє за сламку, бо людзе жадаю зачувац здрави розум. То аж анї нє гоби, то файта якейшик автотерапиї, котра им подарує кус радосци и задовольства, а цо барз значне, и виреализує ше. То чудни амбиєнт, покус надреални и вон заслужує нє єдну, алє на стотки озбильни емисиї же би ше то одгадло. Поведзме, прецо ми нє мали надреализем як озбильни рух? Вироятно и прето же ми уж длуги час жиєме надреални животи. Da se odgonetne zašto mi, recimo, nismo imali nadrealizma kao ozbiljnog pokreta. Verovatno moguće i zato što mi već jako dugo vodimo prave nadrealne živote. На концу врациме ше и на уж спомнуте скулпторске нашлїдство його оца, котре ше ище вше находзи у Зомборе, алє нєизвесне у яким є стану. Вєдно зоз шестру Юлию зложели ше же воно будзе у целосци подароване Руснацом. Moja sestra je komunicirala sa nekim ljudima u Kucuri, tako da ja jesam za to, jer ja to sve ne mogu stalno vući sa sobom, ovo je već treći stan gde sam, tako da mislim da to nije loše i drago mi je da su ljudi u Kucuri pokazali želju, ovaj, da to tatini radovi nađu mesto tamo na jednom mestu. Tako da je i to u principu po meni jedna logična priča da se u principu tata vrati kući. Нє знам шпивац, нє знам мальовац, значи, анї сом нє пробовал у таких стварох, нє знам гонїц авто, поведзме, знам гонїц бициклу. Значи, тото цо сом могол, то и дзе сом видзел же мам кельо-тельо схопносци, ту сом ше опробовал и нє верим же ме дацо нове ище прицагнє. Тераз, 24. октобер, почали зме монтажу першей од шейсц епизодох о 1991. року. Рахуєм же емитованє почнє стредком новембра. Телевизия чом ме прицагла? Прицагла ме прето же сом як поета вше видзел швет у сликох. Значи, лєм тераз, кед у тих рокох пробуєм дацо робиц на телевизиї, то прето же мам можлївосц, значи, тоти слики указац и другим так як их я видзим. Нормално, нє я, алє тоти цо робя вєдно зо мну, зоз знїманьом, з монтираньом, зоз режию. Значи, так як я видзим Дунай, так як видзим живот коло себе, тото указац зоз телевизийну слику. Дунай, Данубиус, Дунареа, Донау, Дуно. Iako smo se upoznali tek pre 2 i po, 3 godine, naša saradnja čini mi se da je dostigla zaista visok stepen, jer je tekst koji gospodin Ramač donese kao projekat nešto što zaista inspiriše i omogućava, čini mi se, čitavoj ekipi da pokaže sve ono što zna i što mašta njegova može da dosegne. Što se Mihala tiče, on je čovek koji vrlo brzo uči, on je na neki način početnik u ovom poslu, ali već naredne godine, dakle, se pokazalo koliko je hitro savladao sve te neke prve korake i koliko je u stvari stigao vrlo brzo za nama i sada je ravnopravni član ekipe, dakle, nema više nečega što on ne poznaje i u čemu ne može da ostvari punu saradnju zajedno sa nama. Moćan je i hirovit poput svih moćnika. Životvoran je i štedar kad je dobre volje. Bezazlen je i umiljat dok se ne razjari, a tad je najbolje ne izazivati ga. На знїманю серияла о Дунаю, нє же нє було чежко робиц, може буц було напорно, алє нїяким концом чежко. Було барз добре пририхтане. И цо мнє якошик барз мило же зме после длугого часу робели таки файти емисиї, хтори баш нє маме нагоду робиц кажди дзень. Dunavu su današnje ime navodno dali Kelti. Po nekim tumačima, ono bi trebalo da znači brza voda, po drugima samo voda ili reka. Кед слово о документарних емисийох о 90-их рокох и о Дунаю, вшелєк же Дунай вельо атрактивнєйши пре саму приповедку. Документи о 90-их рокох з єдного боку барз важни, алє за знїманє вироятно же Дунай вельо красши. Кед сом ше по штирох рокох у Беоґрадзе у Данасу врацел до Нового Саду и почал робиц у Телевизиї Войводини, як историчар, пожадал сом робиц емисиї на историйни теми, достал сом потримовку, односно можлївосц робиц тото, достал єдну совершену екипу за таки роботи и так зме направели штири епизоди о 1989. року у тедишнєй Югославиї и у восточней Европи, о паду комунизма у других державох и о моцнєню национал-комунизма у Сербиї. Емисиї були добре прияти. Идуцого року зме направели шейсц епизоди о 90. року, хтори бул ище динамичнєйши, мож повесц, вше вецей збуваня у Югославиї, вше менєй у восточней Европи, хтора поставала нормална. После того, у догварки зоз тоту исту екипу, цо будземе далєй, надумали зме направиц єдну историйно-есеїстичну и филозофску часточно приповедку о Дунаю през вики, о людзох цо жили на Дунаю, о народох цо жили на Дунаю. Направели зме 12 епизоди и вони релативно крашнє патрени и реаґованя маме интересантни, потримовку. И тераз закончуєме шейсц епизоди о 1991. року, о конєчним розпаду Югославиї. 90. и 91. ше ми видзело же нє можем зробиц досц як новинар, та сом ше почал уключовац и до политики, док сом ше нє прешвечел же то нє за мнє, найлєпше остац новинар. Ши цали 90. роки и з Дневника нормално сом бул послати на примушуюци одпочивок даскельо роки, нє дали ми обявйовац анї у Руским слове, обявйовал сом у нєзависних, сотрудзовал сом зоз даєднима странскима аґенциями и радиостанїцами. Познєйше од 96. сом бул у Нашей борби як дописователь з Нового Саду, як коментатор, як главни и одвичательни редактор, нажаль, остатнї. После того сом бул главни редактор Новинох Войводина, хтори виходзели у Новим Садзе, перше тижньово, вецка як дньово, у чаше септемберских, октоберских подїйох 2000. року и познєйше до марца 2001., кед престали виходзиц. То бул єден зоз чудесних периодох у живоце, кед зме правели таки новини яки зме сцели. Милошевичов режим бул вше слабши и випатрало же ище лєм звалїц Милошевича и почнє красши и иншаки живот. Кед Милошевич пошол, а вецка ше указало тото, цо сом мог знац и пред тим, алє сом верел же нє так, же шицки людзе исти, же шицки политичаре єднаки, даєдни приповедаю єдно, даєдни друге, алє хто придзе на власц, забува тото цо обецовал, а почина ше справовац так и його предходнїки пред 10, 50 и пред 100 роками. То и за новинара єдна нова спокуса, значи, людзе хторих ши потримовал, нараз мушиш ше найсц цо далєй по можлївосци од нїх и физично, и идеолоґично, и як сцеш, же би ши кельо-тельо могол буц нєзависни, односно висловйовац нєзависне становиско без огляду цо ши думал о нїх, и тото ми окреме у Данасу през 4 роки, нє можем повесц же було лєгко, бо шицких тих людзох я познал, дакого лєпше, дакого менєй, стретал сом ше з нїма у чаше кед були опозиция и кед зме були блїзки приятелє, и тераз нараз вони ше поставяю як велька власц, а нормално нє остава нїч друге, лєм поставиц ше як новинар и процивиц ше им цо вецей може. Вельо красних днї сом мал у новинарстве, алє ше ми видзи же початок видаваня Войводини и цали час тот видаваня першотижньових ґавезньових новинох Войводина бул єден зоз найкрасших. Прецо перше число вишло 16. октобра 99. року, праве народзени дзень нашей дзивки Маї. А запаметал сом по тим же шицко зме починали од нули. У шицких редакцийох, дзе год чловек почнє робиц, уж цошка робели пред нїм. А ту перше зме шедли єдна ґрупа блїзких приятельох, нормално и по опредзелєню и по животних становискох. Пошедали зме и плановали од нули. Цо будзе на першим боку, цо будзе од першого по 16. бок. Перше и перше мал сом можлївосц виберац екипу. Значи, и ту од каждого сотруднїка, хто будзе писац политични, хто културни, хто други теми, хто будзе илустровац, хто будзе ґрафично оформйовац, хто будзе, виберал сом вонкашнїх сотруднїкох и то наисце цошка нєзабутне и то лєм раз у живоце чловек, новинар ма таку нагоду и прето озда и тоту Войводину будзем паметац и прето так чувам тоти комплети. Припадам ґу тим цо тримаю же дар писаня то дар од Бога, значи нє зависи од чловека, єдноставно од цошка ше створело у його души, у його духу, цо ма потребу написац и повесц, сообщиц другим. Так наставали народни писнї анонимних авторох, од хторих сом ше перше учел писац, так якошик почало и мойо писанє. Кед попатрим на шицки кнїжки ту коло себе, кажда на одредзени способ вплївовала на мнє, якиш же чом пишем и чом пишем праве так, а думам же автор хтори найвецей на мнє, после Библиї, нормално, же то Лина Костенко, українска поетеса, котра од давних, давних 60. рокох, ище кед сом пречитал першу єй кнїжку, по нєшка кед обявела, наздавам ше, нє остатню, найвецей якош пише о чловековей души и о чловековим шерцу на найрозумлївши и найлїпши способ. А чувствовал сом ше вше перше нормално, як Керестурец и Селищань. Селище була єдна велька самота, у ствари, бо як дзецко, як хлапчик сом, було нас вельо и у обисцу и дома, алє найволєл сом буц сам и припатрац ше на дацо, чи на хробачки даяки, на инсекти, на хмари на нєбе, на мешачок вечар, на шицки животинї, хтори теди було вельо вецей и на беґелю, и на лукох коло салашу, як нєшка. Тото и друге як Войводян, бо Войводина то єдно вельке селище, значи широка ровнїна, на хторей лєм ту и там видно даєдно древо, даєдну церковну турню, даєден валал здалєка и вельке, вельке нєбо. И тей ноци пришла з конца швета, шпиваюци иста як дакеди. Пришла, бо є дружтва зажаднєта, бо барз важней зо мну ма бешеди. З конца швета пришла по хлапчика и гутори же то остатнї раз. Ходзи за нїм лєм цо нє пол вика, бо, як вон, и вона нєма мира. Пита ше дзе стари Селищанє, Илько, Палко, Радьо, Тиркайлово. Кеди заш направя братскованє? Давно о нїх нє чуц анї слово. Ей, то були хлопи, як дубиска. Нїґда нїч ше од нїх нє одняло. Анї жена, анї полна миска, роботи вше им було мало. Пита ше дзе гевти шапутраци, цо ту росли як однад зоз води. Чи ше голєм дахто дараз враци, а чи нашли векши вилагоди. Випитує ше о шицких шором, бо ма бриґу як тим єй неґрейом, майстром, професором и дохтором, цо одросли зоз ню за беґельом. Шицко знац би, гвари же єй одда, кед новосци о нас подознава. Чи Верунка була красна млода, чи наисце дзивку уж одава. И останє зо мну аж до рана добра пайташочка з конца швета, давна дражка, давно заорана дражка, хтору писня лєм памета. Ше нє чувствовала нїґ даяка меншина, анї национална, анї даяка друга, гоч сом часто оставал у меншини пре свойо одношенє ґу животу и ґу меншини новинаром и ґу политичней даякей меншини, алє нїґде сом то нє чувствовал як даяке нєщесце, алє цо вецей як мотив, як порив же треба буц упрекоснєйши, витирвалши у тим цо робиш, же би ши указал же то робиш зоз прешвеченя и же би ше сам прешвечел же ши, поведзме, на добрим боку, же роздумуєш цалком нормално. Язик ше учи як дзецко и теди ше найлєгчейше учи и власни и странски язики шицки. Мнє, нє можем повесц же цудзи, бо мнє анї странски язики нє цудзи, без огляду о хторим бешеда, алє то домашнї перши язик, учел сом го на селищу, кед вообще анї нє мог буц погубени, и кед би сцел буц. Значи, людзе бешедовали лєм так як бешедовали їх дїдове, їх прадїдове, їх чукундїдове, и тот язик сом дома научел, нє було теди у нас анї, було єдино Руске слово од новинох, хторе сом як дзецко нормално нє читал док сом нє почал ходзиц до школи, алє була лєм жива бешеда, нє бул радио, нє було телевизиї, нє було нїчого цо нам нєшка, шицким и мнє нормално калїчи бешеду и учи нас єдну нову, нєшка аж и сербски язик у одношеню на тот яки я учел пред 50 роками, апсолутно пременєни. И наш язик ше меня, прето же меня час, зявюю ше нови слова, нови условия живота, нови обставини, людзе хтори жию у городзе цалком иншак роздумую, мишани малженства и так далєй. Шицко тото теди нє було, значи, научел сом тоту бешеду хтора ше теди бешедовала и нормално, литература ше витворює лєм у язику. Значи, у литератури нєт баш цалком нїякей потреби анї хасновац странски слова, анї хасновац нову даяку терминолоґию, алє лєм тоту жридлову бешеду хтора ше теди бешедовала. И нормално, я анї ше нє старам ю чувац, вона жиє у мнє и лєм ше старам цо вецей тоти слова записац и унєсц до писньох або до приповедкох. Я би найволєл, годен сом так роздумовал, так дзе ище 90. року, значи пред 20 роками, шеднуц и лєм писац кнїжки, поезию и прозу. Так ше указало же було, чувствовал сом просто потребу же важнєйше буц новинар у тим чаше. И то чувствуєм аж и нєшка, кед сом наполнєл 60, алє заш лєм якеш вше моцнєйше жаданє шеднуц и лєм писац кнїжки, медзитим, боїм ше же новинарство будзе и далєй прецаговац. Зато же ма свойо прецо, ма цо ме цага ґу ньому и цо ме нє да охабиц єдноставно. Єден час то було, поведзме, жаданє допринєсц пременком у Сербиї, после пременкох вецей ми нє жада, нємам вецей таки илузиї же мож дацо пременїц, алє мам илузиї же мож зробиц дацо. И водзи ме якаш тота Андришова думка, кед гварел же шицки дрини того швета криви. Нїґда их шицки нє повипросцаме, алє нїґда их нє шмеме престац випросцац. Кед бим бешедовал язики людски и ангелски, а любови нємам, бул бим месинґ дзвиняци або цимбали черчаци. И кед бим мал дар пророкованя и познал шицки тайни и мал шицке знанє, и кед бим мал шицку виру же бим гори премесцел, а любови нємам, нїч сом. И кед бим роздал цали свой маєток и кед бим дал свойо цело спалїц, а любови нємам, нїч би ми нє хасновало. Любов велькодушна, любов добротлїва, нє завидзи, нє хвали ше, нє водзвигує ше. Нє нєпристойна є, нє глєда свойо, нє роздражлїва є, нє здумує зло. Нє радує ше нєправди, алє ше радує правди. Шицко подноши, шицко вери, шицкому ше наздава, шицко прецерпи. Любов нїґда нє престава. Пророкованя прейду, язики уцихню, знанє щезнє. Бо часточне нашо спознанє и часточне пророкованє. А кед придзе тото совершене, щезнє тото часточне. Кед сом бул дзецко, бешедовал сом як дзецко, думал сом як дзецко, розсудзовал сом як дзецко. Кед сом постал одроснути чловек, одруцол сом тото цо дзецинске. Бо тераз видзиме як у жвератку, у загадки, а вец з твару пред твару. Тераз спознавам часточно, а вец спознам як и я спознати. А тераз зоставаю вира, надїя, любов. Тоти три. А найвекша з нїх любов. Роботни дзень ма 24 годзини вше. Я заш лєм прихильнїк того же потребни голєм 8 годзини одпочивку, цо активного, цо спаня, а гевто друге розпоредзиц так да чловек роби тото, перше тото цо жада, а друге тото цо муши. Хлєб ше муши заробиц, значи робиц тото, а попри хлєба вше єст часу и на Дунай, и опущиц ше, и на концерт даяки, и до театру. Так же нє чувствуєм даяки, но, любел би чловек зробиц вше вельо вецей, алє, знаш, живот огранїчени у тих гранїцох тельо кельо мож. Я баржей була вязана за обисце, бо вон углавним найчастейше бул одсутни. Алє вше кеди ґо требало, вше бул дзешка ту. Чи за фриштиком, чи в нєдзелю, чи цо я знам, кед мал шлєбодного часу, вше зме ше даяк дорозумели, вше ше знало цо ше случує, нїґда ше нє крило дацо, кед було дацо же дзивче дацо нєяк треба дацо зробело, лєбо цо. И кед красни хвильки були, и менєй красни, вше зме якош були на громадки. Як 14-рочни сом пошол до Риму, сцел сом буц паноцец и мойо сцели же бим бул. Закончел сом там стредню школу, ґимназию и лицей. Достал досц знаня, паноцец зо мнє нє постал, постал новинар. Уж даскельо роки по тим як сом робел як новинар, сом надумал студирац историю, бо ме история вше прицаговала и було ми барз интересантне дознавац. То ище од Риму остала тота любов и жаданє преглїбиц знаня. И так сом после даскелїх рокох закончел и историю. И остал, пробовал повязац шицко тото, значи и богословске знанє скромне, тельо кельо сом го мал, и историйне, и применєц тото и у новинарстве, и у литератури источасно, и так ше то котуля уж 40 роки. Рок тот и тот, кед була велька вода. И цале лєто бурї и драготня. И тот рок велїм з хрибта скору одар, богачом додал, а худоби однял. Рок тот и тот, забойства и преврати, кед комунисти брали жем и зарно, кед дзири були векши як одплати, кед пол валала вжали до касарньох. Рок Тот и тот. Заш война. И розпуста, и нєшор, и селїдби до цудзини, и кажда власц, гоч яка златоуста, од чесних чомшик волї нїчомнїни. За роком рок, як вода у потоку, як хмарки цо ше оком гнуц розплїню. О, цо и як написац о тим року? На кого, за цо, яку здриїц вину? За роком рок. И папер уж зуновал, а як аж лїтописец, душа жива. О, як би, як би два-три красни слова написац раз и з воду гет одплївац. Лєм тельо кед би раз написац могол тенюндо же як людзе людзе жию, же нєт кривднїка анї кривдзеного, же мир принєсла вира зоз надїю. За роком рок, як з витром вишньов квет. За роком рок. Лєм цошка нїяк, нїяк такого рока нєт и нєт и нєт. Раз озда придзе, док ту вира и надїя. Мойо порученя ше одноша углавним на живот обичного чловека, на чуванє чесци, чуванє моралу, чуванє щиросци, отвореносци и любови, а даяки широки порученя наисце сом нїґда анї нє роздумовал же мам, крем поетичних, хтори у кнїжкох. Списовал монах шорик за шориком, хто як князовал и хто як войовал, списовал хто и дзе и кеди и з якима дїлами воздвиг ше, хто бул як орел, а хто як страка, заяц або шлїмак. По правдзе, по заслуги и по шоре, списовал и нєкрасне и жалосне, цо чул и цо начитал у хронїкох. Списовал во днє, в ноци та и во шнє, на души спас и одпущенє грихох. На чесц и славу тим цо мали чесци, на ганьбу тим цо забрудзели чесц. И писал док лєм моци мал у песци, и нєсол терху док лєм мог ю нєсц. И кед положол точку, уж нє живи, однєсли го ангели ґу ангелом. Над додньом заспал, так як привик, и так ше му на вики розвиднєло. Бо кнїжка ту, бо кнїжка нє шекера, нє шидло, нє трон, нє цинь, нє урожай. Бо кнїжка з писательом нє умера, бо кнїжка ласка Божа. Бо писок часу чури, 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 и кажду шаблю писок тот вищерби, розтрушаше каштельох царских мури, з щитами вєдно поардзавя герби, и гроби зровна час, а слова жию. З колєна на колєно жию слова, челїчни меч и стрилу и копию премага кнїжка паперова. Бо слова вични, як од жем и вода. Нєт царствох цо ше царством нє покоря, нєт сили цо ше сили раз нє пода, а кнїжки спалїц нє мож, гоч и згоря. Pristojba pokreće program. Sačuvajmo naš javni servis.